Oloferne i disè: Coragjo, femine, no sta vê pôre di nuie. No ai mai fat mâl di sorte a nissun di chei che a àn sielzût di stâ cun Nabucodonosor, re di dut il mont. Parfin cumò, se la tô gjernazie di montagnûi no mi ves tratât cence rispiet, no mi sarès insumiât di alçâ la lance cuintri di lôr, se a àn volude di bessôi. Ma cumò tu âs di dîmi il parcè che tu sês scjampade di lôr par vignî a parâti chi di nô. In ogni câs, tu sês vignude par salvâti. Coragjo, chiste gnot ti cjatarà ancjemò in vite, e ancje chês che a vignaran. Nissun ti fasarà male graciis. Ti trataran cun ducj i rivuarts, come che e je usance cui fameis dal gno paron, il re Nabucodonosor. Judite i rispuindè: Indegniti di scoltâ cun buine gracie lis peraulis de tô sierve e dut ce che la tô sierve e podarà dî presince di te. Usgnot no disarai nissune falsetât denant dal gno paron. Cîr dome di scoltâ ce che ti consee la tô sierve, e Diu ti fasarà rivâ a bon fin, e il gno paron nol varà di pentîsi in ce che al à scomençât. Vive Nabucodonosor, re di dut il mont, e vive la potence di chel che ti à mandât a indreçâ ogni anime vivent sul troi just, parcè che, in grât di te, no son dome i oms che i stan sot, ma, par mieç de tô fuarce, ancje lis bestiis salvadiis, il besteam e i ucei dal cîl a vivaran par l'onôr di Nabucodonosor e par dute la sô cjase. Nô a vin za sintût a fevelâ dal to inzen e de grande furbizie che tu âs intorti. E je une robe za ormai cognossude di dut il mont, che in dut il ream tu sês l'unic valorôs, cjamât in sperience, che tu fasis restâ cul timôr di combati. E po o savìn ancje ce che al à contât Achior cuant che o jeris a consei. Stant che la int di Betulie i àn sparagnade le vite, ur à palesât dut ce che ti veve dit. Po ben, paron e siôr, no sta dispreseâ ce che ti à dit, ma tenlu a ments dentri di te, parcè che e je dute robe vere. Siguramentri la nestre gjernazie no sarà cjastiade e la spade no podarà fâ nuie cuintri dai siei fîs, a cundizion che no si metin cuintri dal lôr Diu. Ma cumò, par che il gno paron nol ledi a piardisi di coragjo, o che al rinunzi a ce che al à tacât, la muart e plombarà sul lôr cjâf, parcè che il pecjât ur è jentrât dentri, chel pecjât che a tirin a siment il lôr Diu ogni volte che si butin tal disordin. Di cuant che a àn la bocjade misurade e schersetât di aghe, e àn decidût di ripiâsi cui lôr nemâi e distinâ di tignî par se dut ce che, par leç, Diu ur à inibît di mangjâ. E àn decidût parfin di fâ fûr lis primiziis dal forment, lis decimis dal vin e dal vueli, robis santis, e che lôr stes lis vevin mitudis di bande pai predis che a Gjerusalem a stan simpri denant dal nestri Diu. Par chel nissun dal popul nol veve diret di tocjâlis nancje cu la man. E ancjemò e àn mandât mès a Gjerusalem par vê, dal consei dai anzians, il permès di fâ chel tant, stant che là jù ducj a fasin cussì. Ve duncje ce che ur capitarà. A pene che ur sarà rivât il permès e che lôr lu varan doprât, in chê stesse dì ti sarà consegnade pe lôr rovine. Cuant che jo, tô sierve, o ai sintude une tâl, ju ai implantâts dal moment. Diu mi à mandade par fâ, mediant di te, robis che dut il mont al restarà cence flât cuant che al vignarà a savêlis. Parcè che la tô sierve e je une femine di religjon. Gnot e dì jê e pree il Diu dal cîl. Par chel jo o ai pensât di restâ daprûf di te, paron. Jo, tô sierve, vie pe gnot, o jessarai fûr te valade, e li o prearai Diu che mi fasi savê, a pene che lôr e varan fatis lis lôr inicuitâts. Alore o tornarai chi a contâte, par che tu saltis fûr cun ducj i tiei soldâts, e nissun al rivarà a tignîti teste. Jo ti menarai a traviers de Judee, fin che no tu sarâs rivât denant di Gjerusalem. O metarai la tô sente propit tal mieç de citât. E in chê volte tu ju menarâs tancj pioris cence pastôr, e no si cjatarà nancje un cjan che al vuachi cuintri di te. Dut chest jo lu ai savût denant trat, parcè che mi è stât rivelât e o soi stade mandade par palesâtal. Lis peraulis di chê femine i plaserin a Oloferni e a ducj i siei fameis. Scaturîts pal so sintiment, a berlarin: Di un cjaveç al altri dal mont no si cjate une femine compagne, di biele prisince e di bon fevelâ. E Oloferne i disè: Al à fat propit ben Diu a mandâti denant dal to popul. O sarìn nô plui fluarts, e chei che a àn sbeleât il gno paron a saran fiscâts. E po tu sês tant biele di muse che savie tal fevelâ. Se tu fasis daûr che tu âs dit, il to Diu al sarà il gno Diu, e tu vignarâs a stâ tal palaç dal re Nabucodonosor, e tu sarâs inomenade par dut il mont.